Nemu hair dryer travel pouch portable yang wajib kalian punya. Bahannya ini dari polyester, jahitannya rapi, waterproof, dan juga dustproof. Dengan sleting dan bagian dalamnya udah ada kompartemennya. Kapasitasnya besar dan ini tersedia 3 warna, pink, abu, dan hitam. Bisa muat segala jenis hair dryer atau barang-barang keperluan lainnya. Dengan kompartemennya ini menjaga hair dryer jadi nggak gampang lecet, jadi rapi dan juga nggak berceceran. Buat kalian yang suka traveling wajib banget punya pouch ini. Easy to carry and bisa digantung. Percaya nggak sih harga hair dryer travel pouch ini nggak sampai 100.000?